Shwmae, James? Peint bach? Pam lai? Dwi angen peint. O, pam hynny? Dyn ni wedi cael dadl. Eto? Ie, eto. Am beth? Am waith tŷ. Beth? Wyt ti wedi bod yn gwneud gwaith tŷ? Nac ydw. Dwi 'di bod yn rhy brysur. Ti wedi bod yn brysur? Dwi 'di bod yn brysur. Dwi 'di bod yn torri'r gwair, yn chwannu'r ardd ac wedi plannu llysiau. Llysiau? Pa lysiau? Dwi wedi plannu tatws. Rwyt ti wedi bod yn brysur felly? Ydw. Felly, o'n i jyst yn agor can o lager o flaen y teledu pan ddath Sara adre. Doedd hi ddim yn hapus. Nagodd, doedd hi ddim yn hapus. Dwyt ti ddim wedi golchi'r llestri. Dwyt ti ddim wedi tacluso'r ystafell fyw. Dwyt ti ddim wedi newid y golau yn yr ystafell wely sbâr. A dwyt ti ddim wedi tynnu dy sgidiau mwdlyd cyn dod i'r tŷ. Wel, wel. Ar ôl i ti weithio'n galed yn yr ardd. Dwi erioed wedi clywed y fath nonsens. Dwi'n gwybod. Menwod.